Oke, friend. Untuk kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara servis atau tune up mobil Daihatsu Ayla. Langkah awalnya kita lepas dulu filternya ya, karena filternya ini berada di bagian paling atas. Kemudian kita lepas soket koilnya. Oh ya, bagi yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe-nya ya, demi perkembangan channel ini. Kemudian kita lepas manifolnya dengan kunci shock 10 ya, atau kunci T10. Dan selangnya kita lepas juga ya. Kemudian kita lepas tali gasnya ya. Kemudian kita lepas throttle body valve-nya dengan mengangkatnya atau menariknya. Nah, bisa kita lihat kondisinya sangat kotor. Kemudian kita lepas koilnya ya. Ini koilnya ada 3. Kita lepas pakai kunci shock 10. Kemudian businya kita lepas. Setelah semua busi terlepas,
kemudian kita kasih engine cleaner. Untuk kali ini kita nyoba yang seperti ini ya, bukan semprotan, cuman dalam wujud cairan saja. Nanti setelah dikasih engine cleaner, kemudian didiamkan kurang lebih 30 menit ya. Tujuannya supaya kerak-keraknya bisa lepas, sehingga nanti bisa bersih kembali. Sambil nunggu kurang lebih 30 menit, kita bersihkan throttle body valve-nya ya. Kita bongkar saja biar gampang. Setelah bersih dan kering, kita pasang lagi sensornya. Kemudian cairan engine cleanernya kita vakum ya, atau kita sedot. Alatnya sederhana saja seperti ini.
Bisa kita lihat ini hasil cairan tadi ya, sangat hitam sekali, sangat kotor. Kalau sudah, kita pasang kembali businya ya. Untuk kali ini businya baru, jadi supaya hasilnya maksimal. Kemudian koil kita pasang kembali. Dan throttle body valve-nya juga kita pasang ya. Setelah throttle body valve terpasang, kemudian kita pasang rumah filternya ya. Setelah semua terpasang, kita coba nyalakan mesinnya dan kita lihat hasilnya. Oke, demikian tips tutorial dari saya ya. Jika ada pertanyaan silahkan tulis di komentar, dan kemudian jangan lupa ya klik subscribe dan silahkan share jika video ini sangat penting buat teman Anda. Terima kasih.